Hello, good morning. University thangna bagwi auto naisinglai ma tonglai o jaga. Tini jam, election gana ya de bam bagwi jam wngjak. Ha, misil tong tini. Oh, ang no kaya. Ida. Iko, o ATM o tira hapno kisa naimale, borok se kwbangma habwi se mangla. Spoon hajarang kam tingmang. Mokol hai mang hwnda. Mokol khulumya satung bagwi. Apa nasle tungya se tungmale tini. Iko satung aswk pathaya ta. Apa hop hop tamjang phataro humidity barijak tabuk. Weather rok. Iko ATM, ATM, ATM o hapna mo borok kwbangma university sima hapsini. Iko chwng yang chomni phasing se corner chomni go se gari kanan bai phaio. Ayang sini yang simi kakha hwnkhe 15 taka ma rwo, oro simi khe 10 taka hinwi Bortola jora ta. Aro simi kakha hwnkhe 15 taka sano hwnkhe ba yang phai kaphai kha. Naisingwi tong. Ani classroom khali wng thangkha, jotono thangbai baikha. Kwkhwrwi songni exam wngwi tongkhu hwnkhe class paikha, 4ta jora bongni exam. Ani class 3ta tin pai thangkha, 3:30 hai se. Tam naising tong ta. O jaga thangwi borok tongwi nai ani dol phaiya, para thangjakma ang bagwi. Ang saichung se phaio. Tini pura khali. Ephano kwrwi kha classroom. Saichung achuk saka ang. Tabuk class 5. Thuna bosong sukha, thuna bosong sukha ang tini. Cha nwngma nukhungo kaham khe tamno belai kwbang jat cha chwraya tamo kwrwi ang bai. Sing canteen o coffee nwng paikha. Abono misa se bokhorok pai ang tongkha tabuk thuna bosong. Bo painai gana tabuk call khaidi samani. Exam sibai da tin paiyano hebo swilaio borok. Doyo khwlaiya. Naigana koita o pai. Iko naijani classroom. Ang saichung achukjak o jaga. Tei khe phano kwrwi kha. Jotono khali. Jotono thangbai baikha. Ani bottle, ani bag. Ang aswk. Tamo khainai classroom ni bwthangma muchungwi ta o jaga thangna bo jaga tongwi nai. Satung bo tungwi tongo. Tei kolomo gorle fan bai tongma tongo. Oro tongma mwchao ang borok phai aswk. Bondo phai, toga bondo khaina phai aswk tei ang oro tongo. Toga bondo khai phuru khe tongmani. Sokpaikha nogo, sokpaikha lengkha, ani tini test tongo, hwnkhe ba late sukha da tini, hwnkhe 4ta o se test paio ta, 5ta tamwi tongo, iko. O, 5ta tamkha? 5ta tam tongkha. Hwnkhe ba. Ang andro gundra, tang andro gundra tong ang ba. Abo khela nai da hinse. Bo ekdom khelani bagwi lubi, IPL hwnkha hwnkhe haino aswk aswk naio bo. Sokpaikha lengkha tini market no. Haino je thangwi class o habwi mani tiffin daban chana somoi kwrwi tini. Haino kisa wngkha chana hinwi. Ampore kheno phaibai khe call bo khaio ano bai, bai koto phaijak tifo. Reduction mela nainani hinwi sokpaijak. Mani paina phu bo bed cover rok akhorok painani hinwi hino. Phai hinwi phaijak ta bo phone khaio. Hinkhe tini nwng ang university thang tong phuru call khaio. Nwng university thang ri subjagwi tubjak tongo. Ang ri subrinani hinwi sao. Chira phainai siro tini phai phano mano. Bo ri subrinani bagwi. Hinkhe phaidi ta sarigon saman ta mano. Saiya call khaima nai tira phaini da han phaiya da han. Ris tong kusuk jangai kisa rest khaijana tabuk rest khaiwi akoi. Iko gana. Ri rosong se, ama thang paikha. Tini khe ama thangkha, haiphano ama phaiphina kho, phainai hinwi sao na. Tei 2-3 din pore phainai hinwi sao ama. Phaiphina hinwi sao. Hwnkhe aboni pore kheno ang para thang paisinai. Rest khailai na. Lengkha. Nwng ano naisingmani lengkha. Bahaino kharwi swngjak saichung achugwi tong turo. Khairok thangkha ang bono nugwi. Ang se bwsa bai kheno ani department borok bai ta swngjak twi pho. Tei kisa class o tongkha hwnwi. Ang hwn tong phu ta bono. Hwnkhe. Mane, turo, mane. Hwnkhe tamo sakha. Abang khe tising sakha. Oh. Hwnkhe. Bahai khe, turo, turo, tamo khe sulai khe tebo. Hwnkhe tini sing sakha, sing tini sing nai. Oh. Sama pore hwnkhe, oh, hwnkhe nini bo department ni sing pore kok sai. Thang pai khe. Ang tiri kok sajak tong twi phu bo. Rest khai gana sung tao kisa. Mansa ang tong hang, nogo kun phan chajak kwrwi, popcorn tongo, Maggi tongo, songsa ni sila tai phano. Arda kun phan chajak kwrwi, paitubjak ya. Iko bai chwng sokpaikha. Tam to mari paikha. Video edit khai tongo. Ibo saka rok pai hai tipo. Igi yang khe mami. Tamni lengjagwi tongkha bo shopping thangmani. Borok kwbangma hwnkhe. Ndang montla hwnkha sa. Gunda matra eko 300 taka. Duita oi da, nakha kaisa. Kaisa 300 taka. Bed cover. Bed cover. Saya, saya se bangmani. Omo koi bosor ni bagwi paina kha? Ek bosor. Oh. Nighty duita. Bom haja nighty mang paitiro. A dukan ni dukan da? Oni dukan. Bakhe mankha sa? Aswk aswk 350. A dukan malik bo sabla ha, bini dos man hwnwi. Mo kaisa paitiro, mo kaisa paitiro. Oh. Yang, te naithoka sabai di pho. Rang kwbangma twi hanya nang kuso. Kom kongsa se, tei kongsa bai thang ang khe. Hai. Ang khe sai sai dai mano. Aswk paio bai nang. Bed cover, gunda, nighty, gamo. Tei tam paini kho. Tei tam paini kho. Tei tam paini tong kho. T-shirt. Sabo? Bed cover? Bed cover sino? Saya sini seburung saka pai. Cream color na. Ang babo nang to. Dui, tin, char, pas, kaisa bwswk? Soita. Ang khe tei tam pai, ang khe tao sinuk jago. Video edit rok khaima tongo. Oi, am tamo. Am tamo sa dang si kwnang hai khe tu hai khe sabo. Iko? Pehli naya da na? Pehli naya da? Ang le bang. Iko patla. Ang le mohai pain suya tang jana. Pain suya. Rosok, dili nam tike tong banya ba? Iko bindi. Iko. Oi, o nighty thasa se kan kulang thasi di. Ang ko sung kawana. Phunuk kala ang nono. Ang khe paima rok nai. Ha? Asna khan. Wa ma ai ai khna de tang hwn. Obo obo ang kaisa nari khengke duita paima rok nai ang tang nari sini pai hinai mani khele thangka. Abon ta. Pa nung offer kaham khe ron rongo. O pa thasa kha. Subi rohori po design gwnang khe. Hingke aswk paikha. Tolani obo khibiya ang. Tolani mo ta khibi po. Mane? Omo khibiya do. Khibiya, oro ra, oro ra de. Join khai pelai de sa. Omo bahar kwbang khe naharwi join khai ka. Style sinai di bini bwswk kok bangla ja. Dokhai ron ta tang ba. Obo naithok jago ta ang kwrwi hingke. Kwrwi khe tang tang thani. Ma tak swkang pailai sini mai twi chawi paikha. Ah, leng sukang. Mami song thang paikha, hai phano. Sinda tong borok no sei, bai thangya, bai sinda tong sinai tini thusina bo bai sinda. Mami song o thuri sama sa bong nok khali hinwi borok khe thang paikha, mami bai khe. Hingke bai hingke tong sinai tei sinda tini. Mutri phai suka bos, thusi paikha srapsa. Thaisingo, ani mwkhang kwchwng wngwi tongo, omo bithi. Bithi phujak bai se kwchwng bo ang. Ani oko soi twi bithi phulwi mani horni mwkhang soi. Bwswk kwchwng tong. Thuna se nai tonglai khe se. Chinta kwlaijak tam cream phulnai mwkhango horo. Thok phulna thok. Yang phulna use phano cream. Duita mano. Duita ya ang kaisa bai kaisa free wngkha na kha ta. Mo phun phulya ta. Oi sin cream phulya re e. Muktri phai suka bo tin sapung gurijak hingke. Taona a borok kwbangma o lengjak kha ta. Ri ri ta tam riya tongo sa. Bini no. Jirania bazar, Jirania ni borok bo Jirania bazar wng paikha. Ang bini kaisa clip sikina rwma se phone hwnkhe phaino sao. Buphuru. Buphuru. Agi mela phuru simono. Gori mela phuru. Bon bike sawini rom khato gula phone bai khadi bai sao. Nari gini se. Bebon phaksa. Mami clip nugwi pura muni. Sabo, nung nung mami da? Tangwi? Kotorma hwnda? Abo khato hwnwi simi paio ang. Nung le sirap sirap kotor. Ang clip ya thangkhe nung na. Abo no. Omo bwswk kuchuk nanai. Yang purana. Ang purana jo. Nwng a thusinai? Thudi. Kebengwi thuni ta swngo i. Thui basa sini basa si kuaisa jang ai. Ai bai khe muktwi thang tong hwnno. Kubui phone cut khairwma saimaya rwna. Nwng no tonkha ta hwnwi sai rwdi ano. Hai ta mungkha chan swngwi. Lengkha ta tini himmani ang bo miya town thangmani amo hai wngkha lengsuka. Yang kha gunda swngwi rwi tongo. Tam sa. Tam kwtwi twi thwi ang sa bai kota. Tamba. Kwtwi kwsa ang sa bai. Ang kwran kwran. Chana ta. Sino bisna bwswk ulta na hade. Chwng hai khe kosongwi thuka hwnkhe ayang phaisingo se sini yethek kwlaio. Mane ayango ama thuya doba hwnkhe ama ni yasi yethek kwlaio. Ang bagwi chwng borok phaikha hwnkhe ama phano phaikha hwnkhe hai khe thu hai khe kebengwi. Kosongwi thukwi yathek kwlaio hwnkhe. Ayang bokhorok rwkhe bo abo bo yethek tola, bini yethek tola wngo. Chwng khe to thuna kunu wngjaya. Ni abono. Hwnkhe abono ta aboni bagwi no thutokya bo kebengwi mungma thu hai khe. Hwnkhe chwng kwnwi thuphuru khe chwng hai khe thu ta kosongwi. Bole hai khe se bokhorok rw. Chwngle rwkhe ko hai khe, hwnkhe sini yathek tola kwlai tongya de ba ama. Tini ni tak swngma rok o, aram nang tongkha rok o. Swngdi ma, tini waisa nwng gunda swngto, ang mung gunda ma swng. O swkang sini nono gunda swngwi muthungmani. Rokoi tong sintang. Tini sal thansa bwle salni simi no. Ayang ni light off khairi sidi. Andro gundra wngkha, yang ni simi light, yang ni khe power kom light. Thusinai sing tabuk khe tata, good night.